Людмила Мясникова выль кунян гидын огназ ужа. Вань на юрттӥсез, тракторист. Азьвыл ньыль кузя тыршизы, трос вал ужез. Раньше я приходила, сначала поили водой из шланга, а сейчас уже всё готово, вода бежит. Так, подкидываю, посыпаем. Чистить тут уже не надо. Всё на тракторе вычищают навоз. Табере дыр но тросгес луиз кунянъёсты умойгес чакланы. Кудӥз уродгес сиське, кудзэ мукет кунянъёс лекаса возё. Соослэсь интызэс воштоно луэ. Кунян ветылъёс вуоно скалъёс бере тросгес саклык висъяно. Шуныт, югыт, кӧс, ӟечлыко сиён — тӥни мае кулэ каро сюро вордосъёс. Сюдком силосэн, кормосмесь, куруэн силосэн. Посыпка 2 килограмм йырлы быдэ, солэсь трос уг лу туэ сётэммы, урожайностьмы пичи. Ӧвӧл посыпкамы. Но мон малпасько, всё равно азьлолэсь татын тазагес пудо луоз. Азьпалан скалъёс таза кунян ваёзы, трос йӧл сётозы. Сыӵе осконзы кунян вордӥсьёслэн. Субсидилы, нош тужгес но асьсэ коньдонзылы, асьсэ вылэ оскиськыса, «Родина» эштосын пуктыны быгатӥзы 300 йырлы выль кунян гид. Если в хозяйстве ведётся строительство, это прогноз на развитие сельского хозяйства, в том числе и на наше поселение в целом. Естественно, это будут результаты финансовые, положительные, увеличение поголовья скота и труд. Али йӧллэн дуныз элькунмыя умой возиське. Со возёсъёслэн валтӥсь табышсы. Озьыен, луозы субсидиос, кунлэсь мукет юрттэт. Таяз аре районэ вуиз 25 миллион пала уксё, шуом ни, юрттэт гурт возёсын ужасьёслы. Кылем аре со вал 11 миллион гинэ. Умой лыдпусъёс, шӧдскымон табыш — элькунлэн но азинсконэз. Нош соос одно ик луозы Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» эштосын сямен ик сюро таза пудозэс кӧкыысен ик тыро-ваньё карон понна сюлмаськизы ке. Светлана Добрякова, Елена Лебедева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.